Hoy vamos a pasar todo el día comiendo en miniatura. Bueno, niños, ¿listos para el desayuno? Uy, sí, ya tengo mucha hambre. Sí, yo también. Para Federica hice unos deliciosos mini waffles rosados. Esto me lo como de un bocado. Para Federica, un buen café para comenzar el día. ¿Acaso es el café más pequeño del mundo? Y para mí, y para Mini Fede, cereal con un poco de leche. Solo salió un cereal. Uy, tengo ganas de una cerveza bien helada. ¿Esta es mi cerveza? Así son las reglas, todas las comidas y bebidas tienen que ser en miniatura. De un sorbo ya me la tomé. Más tarde. Aquí tiene su pedido. Gracias. Que lo disfrute. Ya llegó el almuerzo. Bueno, al menos es de mi sabor favorito. Yo pedí una ensalada, estoy a dieta. Creo que es esta. ¿Esto es una broma? Y yo pedí una mini hamburguesa de McDonald's. Niños, se merecen un postre. Es una mini paleta. Miren lo pequeño que es mi helado. Creo que el mío es más pequeño. Dale like si quieres probar la mini